Mbadilla mo illali anin jibendillali ala barga murtanande ka part 12 samanan ani bi mbe signali di pericolole so na jiben bi on na topico vitale forte vento laterale munam forte vento laterale tata fanan fa parte dal segnale di pericolo yajale nyin tonko sabol kono nyin na simbolo wala minde nkana futa dinkirame yalon ko fonyo nyin sambo ko wara jele a fonyo nyin askeno pongotino le silo be santo le pongo nyin be santo wala askeno galeria tino ni amo galeria wala mu tunnel ti askeno tunnel lati bang muna mu tunnel di wala comme c'est ka konko fara silo dundi konko kono wala mu tonaloti so ni mu dinkiral lati dinkiral men ya don fonyoto sembo ka waraje so aben drive wol ya marla ba fala ko 150 e ka futa dinkiral to 150 meter e ka futa dinkiral to dingirame ya lon ko fonyoto ni sembo ka waraje abe motol dan fana ya marla o motol ni abol affect la fonyoto ni o abol moto nin affect lale nin borofon badol beje abol affect lale so nata video to na jibe forte vento laterale. Questo segnale di pericolo presegnala un tratto di strada soggetto a forti raffiche di vento laterale. Un segnale soggesta forte raffic vento laterale bayri fonyo na makan jawnin askeno vian dotal tiban walla pongolem jio walla askeno bridgeol tiban dingrani namu dingrani fonyo tonin sembo ka wara jele so abola fo kan tay possibili su viadotti ponti molto alti ed estesi na ko viadota wala pongonin bridgeolamu walla viandota walla abe santole birijoñim be santolo kambara fognotoñi semboɓe warla jeele ya e all'uscita delle gallerie na ko usito dalla galleria walla toneloñin comme ça ko Europe jang wol yasotol jamaɓe jang e ka konko farale silo ka konko koto o siloñin ni a bondi konko koto woto e ka fole galadelia walla tunnel angalel kay tunnel so tunnel o nimbe dun naje wato dol mbani signalé tarra jele ni signalé ka indicate la dingirale mu jeti fonyoto ñin sembo ka wara jele so aba falantol motuntol drive folie na adomondomo na ragnato okay. Il pericolo è maggiore per i veicoli telonati o furgonati soprattutto qua ya bayri abe moto dan fana yamar la wala fonyoto ñim bol affect la bakele comme ça motol men yalo e telonata wala men ye telol soto ñin telol plasticol wala ñin membe ko ñin truck drive wol truck fenkol tan truck drive wol te men yalo e telone soto e koma wala manda o fana ndam mala aba fala ñele ko mboro fengo men fana yalo ye keso bambu remorkio wala caravan fana niyo fana bambu abe affect lale an atadanna wala fana ndo aba fala ko comme ça boro fengol ni simfula tiol fana wal jama beje fognoto nyimbe affect la bakele na da video to lo sono scarichi o con carico voluminoso sopra il tetto a causa dell'aumento della superficie laterale su cui il vento agisce provocando instabilità ya bayri fognoto nyin na makan jawni abatin na moto borondo nyin mbe kole ya ko takila jele so na nyola na nyato do manni e inoltre maggiore il pericolo anche yajele maggiore il pericolo per il circuit veicolo na ko simfulatiol wala skeno ridatino wala cikli motore abol affect lale ni futata nyin dingirama wala caravan roulotte momo fana ni caravan roulotte ya joloko abi affect lale anin keso le remorkio momo e keso nyin dunu so ko natre kensen mamu fonyoto nyimbe e batandi balale so abole foka nyin be queens konole e me na queens konole so ni nata queens kono nse isotono per i veicoli che trainano rimorchi, come ad esempio caravan, roulotte, e per veicoli a due ruote come motocicli e ciclomotori. Occorre quindi procedere. Ya, comme ça, ben moto yajale, e magnin veicolo telonata yaja buko konole, wala mo veicolo comme ça ni camion tiol abol batan lale, so abol fanam batan lale. Procedere con prudenza, nyanda dalla domanda mo, tenere più sicuro dalle volante, na baro muta e bambang, kato ko fognoto nyin, pour a joyata jele o kambala nyanda baro muta lale, na tra parering fognoto nyin kamba. Con prudenza, tenendo il volante
utilizzate con una presa più sicura. sicura ed in particolare i veicoli devono rallentare e all'occorrenza fermarsi. Nyin telo nata nyin men yalon camion tiol men yan ko ma ye telo no so de jam fata fana wal ni yalon ye la fi ya do mon nata fonyo to nyin jawyata ya do mon fo ye la fi kalo ni ya trace lo no fo ye lo katu ko kana accident nyin ako bayri fonyo to nyin na fonyo to nyin a dangerous tale so kambala abe vehicle telo nata abe ya marla ana mandan wala simfula tiol rider anin cikli motora anin bodo fengol men yalo keso bambu abol ya marla nata nyato pericolo di incendio. Yo nyum fana mu pericolo di incendio hata fana nyum ton kon sabol kono tay ya jala kam dan yam macho farasi nyum fana mu dinkiralti ngada aka fole 150 meter e kana futa dinkira me alongo ni atra drive fo e ma respectare tata fengo ye sika mala sika to ya fe banda ese dimba taka se bonole so kambala abe drive all nim passagerol yamarla ko nyin dingrato kana futa demendo je area verde potrebbe creare incendio drive all anim passaggero natre ma rispettare ese taka boninole nyin dingran kana futa nyin dingral mento ten so natan video jibe. Questo segnale di pericolo preannuncia l'attraversamento di una zona soggetta al pericolo di incendio. Attraversamento una zona soggetta incendio, una zona facilmente infiammabile. Wala mu dingrala mu jeti nim drive all ma rispettare tata sika fay bande sa dimba bonono nim fana anim panelo integrati fosa nakino nyola nim ka fola lunghezza nel tratto di strada interessata dal pericolo aba fola 2,8 km wala mu ala jamfo dingrame alongo comme ça je taka se bonole na tra drive all anim passaggero li man o rispettare tata dimba etata sika fay banda isataka bonninole so a volto fokan come ad esempio un bosco laterale facilmente infiammabile è integrato dal pannello che indica la lunghezza del tratto di strada interessato dal pericolo sì comme ça aseo samanan dinkira because an bugo bala ajale bugo bala men samanan 8 km a dipende dal pannello integrati fata nin nombal base nanole a dipendale so abole nyama vieta ai conducenti e ai passeggeri dei veicoli di gettare dal veicolo sigarette accese che potrebbero provocare incendio. Facciamo attenzione nei quiz. Non è vietato il transito a particolari categorie di veicoli. Ok, ñina mu signale ñina mu ala labangoti ñina mu 39 in jawti e ka fo ñine altri pericolo muna mu altri pericoloti ñin tonkon sabol kono nañi menjaten wala mu altri pericolo e ka fa ne pericolo specifico o pericolo generalmente ate mu safo kono universal comme tani ko universal charger ata bol nyama ata senyin pericolo 38 be noto say nole so ata damma insa damma fanantara lori nga fayaten o ninno je rek nyantalo na nyato danjale ben nyato wala na nambulo nyin tala abe message o bulala drive fo aba fo le bulotla e kana futa dingira nyin joyata le so nata nyato na jibe altri pericoli. Questo segnale di pericolo preannuncia un pericolo diverso da quelli per cui sono yale in pericolo diverso comme ça ata ninni wodol mankilin ate ansa damma tallori nole ata senin pericolo men neke ata se noto se nole e sa nim panelo nyin memu panelo integrati folti ate anol se abinare nole so najiben anim panelo men ka abinare quisko e può essere usato senza pannelli integrativi per indicare sa use nole annatra panelo integrati foto je bar jamabe je e ba kal panelo integrati fo la kono pour isaje na la minin don bar wato do lita e ba klin na dam matar je nin naje rek ndol drive fo nyanda munakala nyantam bulol talala because in kana foto dingira nyin je joya pericolo generico in caso di emergenza. Vediamo alcuni esempi di abbinamento tra il segnale altri pericoli ed alcuni pannelli integrativi. Na ko abbinare walla integrato abbiamo kinulti abbinare walla integrato na ko pannello E si può abbinare con pannello B indica formazione di ghiaccio dal ghiaccio wala sunole be nyato je so nanke ku sunole be nyato je ya na video verranno trattati meglio nell'apposita lezione. Il segnale A si può trovare abbinato al pannello B per preannunciare la possibilità di formazione di ghiaccio in caso di forte abbassamento della temperatura. Nata temperature lota walla ni samaketa walla ni suno boyta mba nsanyin tarano jele so nyimbe queens kono de nyimbe queens kono nyande isute lale nata nyato
ya jala Il segnale altri. Ok, nani ndo fana nakita nyola wala binario di manovra attraversamento una zona attraversamento una binario di manovra ni mudla alti treno me alo ka ni industrial balmen e ka treno soro men ke la marchandise o samba so ni mudingralti ni mosilo ni je bendale so kambala ani silo ni bendale amanka passaggio le vulote ni mu attraversamento binario di manovra in scala industriale ate katare ni industrial ballato men yalon ila train ka fengol men da production men da traino ni ko samba ka transport so non amanke passaggio leveloti al traversamento binario di manovra in scala industriale. Pericoli. A. Integrato con il pannello attraversamento di binari. B. Preannuncia la presenza di binari di manovra in corrispondenza di stabilimenti industriali che nulla hanno a che fare con il passaggio a livello. Amanka passaggio livello. So quis kono ibegele nyande capture la. Il segnale A integrato. Ok, nani nyindo bari nafolon ko pericolo altri pericolo o pericolo specifico ata nim fen jama al sen kino nyola nole isa use nola ana sanin signale tati etole a save noto se nole so imaje na ko altri perché segnale A si può abbinare con segnale B indica la presenza delle macchine sgombraneve in funzione agel sunu kola wolbe sunu ko kanje so abe message wol dikam drive wol le ke kuje e nyato sunu kola le beje membe sunu ko kan silo kan macchine sgombraneve in funzione con il pannello sgombraneve in azione B è usato quando d'inverno vi è la possibile presenza sulla carreggiata di macchine sgombraneve. Ok. Il segnale A integrato. Anin do fanan sanakino nyol na ko integrato o abbinato abbiamo kilungulti. Il segnale E si può abbinare con segnale B indica la presenza della macchina scavatore in funzione o autocare in funzione walla skenole e be kenyole bi kan silo kam banka ka moto ba kono ban askeno wotinole so nyinamu kunyalti wato do la ni wolbe abinare la amina kuins konole so nana da kuins kono ngana mistake di mezzi da cantiere, macchine operatrici, autocarri, eccetera, in movimento. Nulla a che vedere con mezzi di tipo militare. Come ça skenole sila kan doku lalle be je doku kan scavatore walla autocar camion ebe kenyo ke ka skeno voltinole so ninna nyinje il segnale E si può abbinare il segnale B indica la presenza del macchina operatrice lavoro in azione so quinskono abegele so nin bebe quinskono le ya ok na segnale di pericolo banna nyina mu last party nyina mu part 12 so maybe ni wakay tumondo wato mina signale di presidenza sambalale nan comme ça ngal fo nyame mbal update la video la le ala baraka bake